Ҫӗмӗрле хули Луганск халӑх республикинчен куҫса килнӗ Юлия Ионовӑшӑн 2014 ҫултах иккӗмӗш кил пулса тӑнӑ. Раҫҫей граждансене илнӗ хыҫҫӑн. Хула администрацийӗ ӑна ветерансен ҫуртӗнче вырнаҫнӑ хваттерпе тивӗҫтернӗ. Нарӑсӑн 23-мӗшӗнче вӑл хӑйӗн мӑнукӗсене тата Чӑваш Ене илсе килнӗ. Луганскра хальлӗхе Валентина хӗрӗпе кӗрӗвӗ юлнӑ. А в будущем ты кем хочешь стать? Не думала еще? Машинистом. Машинистом поезда? Ветеринаром. А почему ветеринаром? Я животных очень люблю. Тамила Качушкина, Никита, Егор, Аня Топарь тӑватӑ пӗртӑван. Кукамӑшӗпе пӗрле халап, юмах вуласа, интернетра вӑйӑ выляса пушӑ вӑхӑта ирттереҫҫӗ. Вӑрҫӑ хӑрушсӑрлӑхне ан курччӑр тесе ҫывӑх ҫынни вӗсене телевизор ытлашши кӑтартасшӑн мар. Ҫар-ҫар ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Луганск халӑх республикинче вырнаҫнӑ Свердловск хулинче пурӑнакан хӗрӗшӗн питӗ пӑшӑрханать. Вӗсем халӗ Чӑваш Ене килеймен-ха. Связи практически не бывает. Ҫыхӑну кунта япӑх, интернет пур, турра тавах. Килтисемпе кашни кун телефонпа калаҫатпӑр. Часрах ку вӑрҫӑ пӗтессе кӗтетпӗр. Ку ӑнланмалла мар тапхӑр иртсе каясса куҫ пек кӗтетпӗр. Ҫӗмӗрлери усламҫӑсем никама та йывӑрлӑхра хӑвармаҫҫӗ. Сивӗтмӗше, шкапсене апат-ҫимӗҫпе, кӗрпе-ҫармапа тултарнӑ ӗнтӗ. Федераллӑ тытӑмра ӗҫлекен пӗр лавкка ачасене шкул формипе тата ытти кирлӗ таварпа тивӗҫтернӗ. Пушмак таранчченех. Тепӗр ырӑ кӑмӑллӑ усламҫӑ ҫӗнӗ диван парнеленӗ. Елена Волковӑна та ачасем хӑнӑхнӑ. Вӑл вӗсене пур енлӗн пулӑшма тӑрӑшать. Волонтер урлӑ пӗтӗм ведомствӑпа ҫыхӑну йӗркеленет-ҫке. Жених прям, жених, да? Ну-ка, застегнись. Юлия Петровна пулӑшу кирлӗ пулчӗ. Документ сама оформить тума пулӑшу кирлӗ пулчӗ. Ачасемпе психолог калаҫрӗ. Хамӑр енчен пулӑшас тесе эпир предпринимательсем патне тухрӑмӑр. Ҫак вӑхӑтра пирӗн пурте пӗрле пулас пулать. Пӗрле анчах пулнинче вӑл пӗрле хирӗҫ пӗрле тӑрсассӑн анчах пирӗн хамӑр мӗн шутланине веҫех пулса пырать вӑл. Ҫак вӑхӑтра самый ман шухӑшпа ӗнтӗ ачасене ним те нушта курмалла ан пултӑр. Вӗсем нимле йывӑрлӑхне те ан туйччӑр. Мы выехали до границы, нас довезли. Эпир чикӗрен каҫсанах пире Ростов облаҫӗнче Гуково хулинче билет туянма пулӑшрӗҫ. Билет ҫукчӗ. Зверево хулине ҫитиччен таксипе кайрӑмӑр. Унтан Улатӑра ҫитрӗмӗр. Икӗ сехет маршрут автобуспа килнӗ хыҫҫӑн Ҫӗмӗрлене килтӗмӗр. Мӑнуксем савӑннипе ура тесе кӑшкӑрчӗҫ. Ҫӗмӗрлери миграци ыйтӑвӗсен уйрӑмне ҫитсе Тамилӑна урӑх ҫӗршывран килнӗ тесе палӑртнӑ. Тепӗр кӗҫӗннисене вӑхӑтлӑха Ҫӗмӗрлере пурӑнаҫҫӗ тесе шута илнӗ. Ҫак документсене пурнӑҫлама ведомствӑсен хушшинче йӗркеленӗ ятарлӑ комисси тӗллевлӗ ӗҫленипе ҫыхӑннӑ. Малашне вӗсем пур енлӗн социаллӑ пулӑшу илме пултараҫҫӗ. Ҫӗмӗрле хула администрацийӗн ертӳҫи Валерий Шигашев ку ҫемьене тимлӗхрен вӗҫертмест. Малтанхи кунсенченех вӗри апатпа тивӗҫтерес ыйтӑва татса панӑ. Унтан ачасене саккӑмӗш гимназине, Сказка ача садне вырнаҫтарнӑ. Луганск е Донецк халӑх республикинчен куҫса килекенсене Соснячок лагерьте йышӑнма май пур тет. Сӑрламалли тетрадь, тӗрлӗ тетте, шапка, ҫурхи куртка, илемлӗ хитре кӗпе тата ытти тумтир хатӗр илсе килеҫҫӗ Ҫӗмӗрле, Ҫӗмӗрле районӗнче пурӑнакансем. Йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене ку пысӑк пулӑшу. Ҫавӑнпа кашниех ҫак ырӑ пуҫарӑва хутшӑнма пултарать. Ҫӗмӗрле хулинчен республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Игорь Зверев.